mono mwachimurigeria wetivite Amazing Voice of Victory na ninyegerete nga mwabere mo senigwa kwetera se abarori bokona kubakira kera chinga kikurwese abantu bahito bari bagunyara ko bagocha se studio butambe ko manyanga abarori boko basaponsad no minto choel nyamoya ase ukiaita tuanyora yo minto sapron onyancha siaberi korwa chinsa mo chiria chia gesusu ato tebia mange muna beturugo kerari chinseme chiga chia homabe nakuba mono akabaga go beturugo atasoge tino nyena se chimbera chire chinyinge nerega kogendera korobo saribuaye katia ye no birangere biaya atari koranga nerensa chine na isokonyara koba gakubwato n'ibintu byari gukoreka chinsemo chire chia homabe paka ayomo oyo tigete goika chinsemo chire nakumubeka byake akabaga koramukia alinde kara igete chinsemo chire chebirongo akanyoranga ekyombe keiga na kiabwene tekoba lero twaseni guno yo minto oyo tarira se studio na lide chira kurwa samatuka maega nga kara twakorani no yo minto Beatrice kemuma ondiek oyo bete omuntu bogo seseni gumono kubwa mono kurwesa baiboli amana soko yaye tigango turigie omogakoye atomanyinga mukungo yiga naro gosene gochia so mabwaye gose mukungo yiga garitiro gosene kore kando amonere karibu ase studio ando tumanyi biyana sachinde watu bwa matena Beatrice kemma gosaini go karibu ase studio aida toko karibu aida Vincent Lindemawea yes ondiek kininga so ondiek kineli talia go gosene dato mena yes mwaka ko kurajab ngai go boire ndu boire nsemo ya mugonchoro gaya mugonchoro no iboire lakini Beatrice akwananga mugachakiranya kegati mugonchoro stu amenyete yes bacha tugacho mugonchoro ona turugemo wono igo muda mokonya guskaiga moguska sengenche ya kibiashara munanya saa kuna kubasikiriza wana asini ni Beatrice yogerire gwachira se studio gagera gwacha se studio asengencho gento kere kama kwanete ndegente kekera kwana ngaroranga nabonga netincha so lakini motaraja sore kwibwirwa asumuche bumugonjoro gosekuru achiseme chire cyakagati muno mumuro mutangi mato mutangi batambe ora ringoro gosaye ukayuru muroga tigo kimwe jiro muro monene nimche ngakigo chianyare kana yabe pati murara muro monene sachire kara kwenda kurigia soro rwaro kanyonero nyori rumbo subati monene iyo alengembero bilenya sa nero twangerete nga tokonyona nabatangi boka kose abantu barimo gutuma bagotebanga inchumanya bamanyinga incheningo nande mumanya gasimo gutarara titometi monto achigotebanga achigotebanga ninchomanyena na roje Beatrice ekena mororire na lintomete asumba banyasa nindete okwana ni yarukero ukamorora lituko ando kare kwamororo kagendo gachwa kachisa ngabiri bagase abasumba banyasa ngabatoma noje sigani no yale nkaro gwa bete sigani yale kero gutuma umuntu maite gukurara gakwararira umuntu urimo kabere nonyenga tato nasa chinde chingendo cha chikunguse kero chia kungusiro made gotebanga munganchere of course nakamororire nakamororire arumo sangere kana una anje tamanganya sai na inje naona ale ngudo musai na twa gushiriki aseme sangere kana mengi pasa bange asokina kwabo nandekera barase sachinda sobo kaliri uiga muna abange batika kumanyanga okorire gas pakaso go CD so kobori mito sabron asebeli ligale ngumusa osukiri guchi atwa asekansenda ya montanya rikine gwatura asebono nandare turubo asowe mobwaye aigwa bobo iga kerore omosai agene si omosaonde mora sokugenda komo oturubo bombwale go chemea onsa chindinga na bora basikwana nyawo watachira se turubo sayi monyina weturubo of course inchebire champions aleti kurabuli tangani birechebia mantara ra Beatrice go ikenga kingo munyoma kondo mu Catholic buna do ikega no Catholic inda se dini na ninganje the Yesu na kaberenya chichi Catholic lakini kana su bitwichi ogembo wono ndo ogembo parish anda amaka jiro mu Catholic ase okwegena lakini obonya mabo no mwanje the Yesu no mutoro mabwana umago tsena mbili na gweteri ugi n'abantu banga nje onyasa mbawuki Catholic ntubwati gisara toko ira kando saleji na cyari cyangonyati
kurumaiga buna guchira tu no gotera lakini akere ika nganza guchikwana ngochirengere aigane nyumba ya saa kongo swaimi na wanu ndio tukora kwana nga oguruguru ali goswegera simu esara nero tukwira buna bakatoli aigane nyumba ya saa ayo monene one ongeri bagari wekaranza na gweto mogoja saa maisao bono nchebire champions aletia sana ngana inkagenda kongo swaime kongo nya kuire sari iyo ongo nya kurigera indora saa duya na aletinyi karanso nugite bire bya saleti already abunekeri simu bono setia babisa imeye kanisa mbaro bono ndete kurigia sengo ikaranza lakini timbu ndishiribo kombu ndisira sikatika isimu ya nenga ko oso ekeri simu oso ne sari na mangana ye sari yigo kwana astaya ko ngorokinga angatinyi karanza somo bisona ebire jabigansari omwako yutse na mbili anaite kuiweli uya mangana ngaki haya nkibona nabere gikaiga mangana ndo naye naje no busawo bukuburi nchena akabule kirango naserege tuno mwana musaye nare kurikirana na wana wanda maruba yo mulimo siga jereto musacho musare omusare kurakini konyo Yesu botori wana aweza konyo rumuntu otoregete kurumaiga no musare kurengo gunde tozaregete lakini omwako 92 keri ogiri konjiranga toguchunya sana bindi byoko ebinatora nonyinchira maitenga abantu nabaroki konko nyoru mugaka bigete egotie nchavuga usabe gete changa chindega oyo no moro ande to ko gotire mono ande nyore sagu sambu ongo tebo okay basamba the right person oyo no moro abise talinge bo na manyete ngen choma nyere no moro nchomoro ari kungaina wana wandu be school ana maruba ngalika yo bakora when I don't see you I don't sleep I don't eat obolimo yo wage tobo kumanda ire neringo kwana mangana ino mutinyo mugimo gare o elide no ndete yo ko mbodi question le onzinga aya tata rende mutinyo mugima ngakyo menyate asenge ndare ko sarchiwa shana na baira saloon na bagora chips na batuntuba mangana korere Bueno, tisaina mbili nalio. Ali nyuma na magana chake tu. Nyuma na nyeto moyone. Kauru bibia na somo salama na soma pendesi anabona yeke. Ore kanisa. Ala somira pendesi for the sake. Bona na bo kanisa no mobiso. Ntobu ateli jika se kanisa ito tenga to koro mafota karati. Ota soma sakramento ya pendesi. Au. Bona inche dalina rendete. Mwaka to koera December na soma pendesi. Lakini katia mungise koleta chali agate banga tiboira utarasa bukwabe ai wachira sipendesa umwako nchewono ne dishikolia na agate bwa kama tukame misato na 50 nomo na 5 koma na kwenda pendesa limo na kwenda koma na kwenda gwate bama nganao asenge njiri chikolia karibu ati wano ukarusia ukatiga babisa bakaya ukatigara ko sibo wono ngatigara kauruke na urukibibiane kero musala omala kon antori ngasoma pendesi yekene wa aigatranya wala Beatrice aya atindanya wala Beatrice bana kumonyora 2001 kero kumonyora nyora watebere ngo kwaringenya chichi bona karago chakanyora Beatrice garen semende akwa tambo semende aya wono gongo kora aya magega talinya chichinde chichi tole na Beatrice na munywa mete kale tu amenyiro mugonjora businya sada ko yenda tusenia tukanyore keinga aya ngo yakorande mbita parish na menyete na fada ekrisime ali taboira kini okole bintebe akibatari kuchibagondo amangana aya wana birecha no mungaini birecha ga chita ga somya gande inga asogo kora no koraga sengombe sibire no ekoraga ikeria ngori tiri gwetana obugichi ro maen te konyana gwetana ngori guchimu ali ss bire wekana bona ikira ona koraga rasi koraga rasi kanisa mega ona algo sombe pipiri matuleka kuruguru gochinze asogo no koraga ona ni mali kirisime na gore jwa sadaka agwa tana ile bitabu bya kanisa na mangana ai na inchenko rukumu Kristo altar boy see lakini lende nyasana nakonyata kauruki bibya change of point bono tigatocha se change of point bon kera abugo tumago cha se soba Beatrice igo babwato kwena kwabo nakigwa chateme ona akarenko kurukia mangana nangu kwana iga na nchenyi gweta abandi bagotenga oyo bakabetu
kerenya saa konyire alingo cha kwana saa bande nga nche narenge narenge umube narenge iga magana akole tali maya nkanyora na bande na barabu bago kwana ngayo kacha kumanya ngawana paka babe chindu gongo baikanga ngajara to watani bagorokibe munangoroki bagoroki ba parate una ya nchina njanga waraki goroki ba toriwe una ya saa kote atori gochikuligere none kelisiye to yaka tudunga nya bande mbaro abakatoli na la kante sana tenga ene kanuru testimony go solo barario ene dini ngai lakini yakana tukanyora baka bakatoli kina baro ba ukwana amanganaya ene njina iziko yenda kumbe ni nchin saligeti nchin bwana be gutoleka nda so mate pendesi ane kene wa pone kare kwanye soma nando kama na kubatumia abayiga bependesi ngabono koraiga ningane tikoba people ono gotora ono tetiko sali bintu gotora korwa bon saina ndili yasana konyete karwa se bebiri byobosai ngarwa sama ngana mange banyino kunyuko kunyunale lakini mwana nkonya bono ngarwa bona kana ika na tari to bosai bwane kerengo jago ika matuko make na rocinga imbwena teko tuara enyumba alinji teko chaso musangirekano kiara lende Beatrice na gachira na ero musangirekano ogatebo oyonere kana koligere lingo sabanya sae ngata yo mano tako ndigiri ngo itora menya nere so malembe na mwana mai yasa nkonya Beatrice tonyore tia barenga na bange ba lakini timbaro kanyoro mogeni pia sagwata che bonspi ona linji teko mo tuma abasomba abanyasainga enyaruka nire ndo cha segete mumonge tukwana nere ndagite tufanye uchumba naye basi ababukata baka esenje kanyo gwa saire nande bakarorire bakomolitire bakaroranga na wewe wenere bagacharinde bakaenda bakwana Beatrice nera agacha Beatrice tukakwana nera asekelisi ekanisa ime basumbuanya saya bali kuchikanda ali tukamanyana Beatrice nchiningo nyana ne onde gadega ntake to musuba to komenya kom izinera ndeta batu bakongu onye kinde tayari tayari igo kanye kwanibire na wate bintu bikeno ambyange binene lakini nyasana anzezene tinga akana ba de procedure yo kanyoro mwana gwe kirisi oikora ira kende oiko jebwa ndemere buri ndemanya ko bwati oikora nda steps zitakeire akana ni step gocha pakato para yangi ono entonkere natagete abantu bose batiga komanya gose sachinde takugoro bongonga umuntu gose senia kulingana na Biblia no mugaka wishikuri yensabu n'ibintu byakaregete amasesenia abakuru n'abagaka onyabange bagatema ko bacanga kango noyo gwasesenia urati boye Beatrice na kune tuna sokoro yaye agakuno na ise nganchenta gete ko siboro gende nayo koboko kwa ngwa kune tuna sokoro yaye ndaye tokwane kurwa senkoro ya unga kurwa senga kiyo koboko kwa kune tu paka mnogo boy kirega kwa mona Beatrice gosene kulingwa kwirete osene gori bana kwirete nande ngoirete fully senge njumo hako liya mogatu umuko na tugwatane tia maboko iga kalete ngo baya gatosiba agakore nyangi agateba mumenye no mulembe na baseseniri inde timba sukunywa na linde lyose of course ngana linde ndi anyakabo Beatrice na yako mukuna mwake nanya komotebi ngana ibe ikorumbu nuone yaya eto sikaine una twa amasikani ali it's now 21 years 21 years ngwa menyere go mwana mutangi na bakaremya ke mwana mutangi wondiga ne college bale bonse babere yes bayisiri okura na abandi mbaro abandi no bale nyakemincho na oro form 4 uzikora no yonde no ari nyanjuga form 2 yes so omokogoti ale school Rosary Busomo yani Reina Rosary Reina Rosary ugemba nere ngokura ale 6 years so nyasa nanze sene tionta to kwaniranga kyoko boko kulia abuno onde kiringana kabwata ni gwa boko kulia kaboko gwe sokoro kaboko gwa ise
na inde nyuranga isena mwancheta sengenchu yo kwatana na sachinde birecha kerese gyal kumachikoba asenka no nyangina orenge orochinga kangu nasuka chi atwalinde mochando orenga asenkoere ena rita gito bono murario koboko koria ninkoroje kole mwane ekiagera no nya ninje tina nogete kurwe family yarenge na kende lakini buna twanyorana tena Beatrice tugachaka no bugima no na maguteta aya gotobora tutabwa dino na besto kuguru musuma tukanya kogenda ake igonya saga tuseni injino mu driver ande okoni mechanga ne tipa echimbo korana no ngoba nyambira wana tipa elinya saga nsesendire nero na bere nera matuka mange nebinde byose twanyorire njinanya korana besi tuchigosira chibe yase chimu na twagoro to mubonjo no boli babona twaje tukaenda wembo bali ase abayiguru bakanyorire na watomenyete bono ama sesini ali enchira tomenyete nenchira tokorolekana boni ga tuguru kwa baisimiyo ntoli ne bintu byonse biri antu bandi batakiri gutwana banye ne gali ndobwa ayi ne nyombe ngiye nero banye na abana mbaro nande masesini kikyo murali bono karoke monda tebe taranyora abantu bare asamagima yega abareke wango kino ansachinde bakoranga bayibuliti bari kende asamagima abo bakogani kona cheki nabo kabanyene nonye batari kubeka bayibulime wetra somosubati Beatrice agatebugwa usaka na cheki nanga bono kogenda na ndagatebi mwibule agatebi nabo igone sokoro amanyete nga Beatrice yosuka kurwa sengenchi yemechando orere rubuja n'abantu bari kumorera sokwegena bona bamwanchire bono genda leto de abantu bande bari kubonga ikyunga bara bibuli amasikani litangani agara masesini yamane kubopoti naye bone kere kwanyarorire wetera somosubati Beatrice yote dente bie onde wensi ondigereti goso tuligereti amasesini yaba bibuli igara amaya andi gara kuira tambe kuwa ekero irigiria ebintu bya ebika no choba to twara kende gose seniri ku nyumba na bayibuli bawo bagusuboleta senjire ndonge igora nyare go kore ebintu bya nande biseseniri nakubwa mono igora nche Yesu igora abera somo nene igora abera se nyumba yo monene na ndo basike osika bayibuli kosike ta bayibuli mwibuli tawo etani pakago agoseseni nabonda kwane gomore bia mono niyegene tenga korochinse mochire chiambanda mwibuli narororo gusaba ibuli mbarororo bali bakwaeta musubati in a special way na kwa bate kende kerege kemaita bandi togatebanga tokunya kuruge keke solonga simulimo dubwate dene motkonse bakirenga mbia mono asengenchi yogo kwa musubati Beatrice kisha baadaye ndo bane kwa tebenga wetani byonsi bamumanye Kristo unamubolia wawe mubo karibu mona asengenchi oli bagelyo yonda de wakero mu ibuli bana ko rumbanda abayibuli ba Beatrice karengino wa maita Maria yes mumira omwakanya kundi na yakali arabieka cherebia unabasomba banyasai babososi unabasomba banyasai abo bamusegete unabasomba banyasai kwa chungu unabasomba banyasai once peer fellowship bali bamusegete walifanya kazi ngumu kondigeria ibageli akonyora musubati utanjanda musubati utanjanda na let me tell you tiamba tekaro kemonga ki abande mbali ntaranyora mbate bali studinga taranzumba taranjanda nyandi anjandira nere ujeze muri oje kolera ngoye mwangete no mobe lakini nkwana mugeti nayo kamoralita no ara mugeti nabo ngatanga mwale wande lakini bono taranjanda likalyo wonjanda no wonkonya ndo ende tokonya na ndo ende retase obo Kristo lingana gateba ndiringa yes abantu banspi oyora tokonye oyorigu nero gereta yonsi arabe lakini ese gotoka nga tobwati mangana ya korugoro yombe iteko ebire chabi gotawana
yale to goitana muswati na randa yadiringana gete kurmaga aringa muwaka bale gusumbuka no mumina asa ganta gasitini nkwale tekende kwanywa watoletera lakini Beatrice tanya ukubori sorry elitanya kumboli I think I have experience gabwa experience yes kia manganayo yobona ale ndetera ini hayi amen ingana ndiringa nditote basa driver that as a driver ingana ndiri para we have a line ndobwatira ini para ya yellow line yeah epa era ini elia yellow line ire para ile koko guide oru awike Nairobi ka utakoleti accident yes so long as you are tambokera ini yocha ne watu mawacha tokoru awike no ntaro mojo taratume so yellow line ne bwente ko bakire nyumba yellow line ne bwente ko basumongina no mwa yellow line ne bwente ko basa umwana no mo na baiboli kero mondo kale ndetera ini ya ali yellow line ya magozo dawo tu abako ngumbo to nelingana lya maana na tuma na changa na kuna side mira ya gure pole nisame igo muna lego sabo kwabe tusabe gusaba na mabera togenderere sabali na tuanje Yesu togenda tugoza sima kawaida buno kero mondao eyo no yo kwana ama etego kwana bweka goro kwa Vincent Ndieke na Vincent Ndieke tipiti shirenga ekene kya mangana bwetera somo sobati bitches ba watane tuwe no mugaka esokoro na ndo tare korora orengo moko kurendo koigwa muno kwanya wa bitches na kikwarenge nije ganetenga na bange batanyare gwanchera mboko asa magimabo asengencho ninkiaroche ayo mona kwana se gosaye mona kwana madam Korochin Semeje ya Kisii National Polytechnic nga abange mbaroro babwata bayiboli sachinde bale ebirema samagimabo na magima yabo kero step by step bobugima babo kona gusuka bago ikase batebanga aye munore sachinde kerema kange keremeke kyandwirira elinde barabo bagendere komenya obugima abayiboli abatayo inyura keremeke iga na kiya konyorete aye nyasa ukonyire kwa bero mugima siko moiboli chinga kichowe mabwaye bwansi nekero kwa muzikire omubuli yo aba ubwogo sesenia gochia sowe mabwao enkwana yo moiboli yemo na bego chinchowe mabwao bwansi na nderikire ngasika iso na nyoko na lio amatuko ao araba mange ineri chiko nyasa arwete bono naye tigansabenga nogendera kuloma skania yo taliese mama Beatrice gose baba Beatrice weka no korebo igogo chesa bebo baonye baroro na aje mwanda kugania mangana ya chiko kobera ekerobo gotubo gwago kwanango sawa kwane yes mangana ataba senseme yamo umuntu kabundi lingana yakobwata a generation yagendera lingana elimo nata ketu kwana leli kwana that nchina majiko tantana tinyora Yesu asengeje dini na tarete dini ya Catholic ngotabanga nere yakene dini na rene teyo entangani nkegara ngasa kokora mangane yebibe nyebisete ayinatura lakini kumbe chidini eji echirorase asokobera otuna chinyumba lakini lingana inenenga Yesu ro musalaba uyole Catholic ole PH ole whatever Lutheran na baba na chitenga nyora mtu arasumbwana sana lakini ngochikulinga nyora nga bonsi pi tibali dini yamo aba PH mbaro aba Catholic mbaro aba Lutheran mbaro aba SDA pakanga kumingeke niki kiagera baka kiabwata ni abanda maite ni ngumu sana mu Catholic kubwata no SDA ni ngumu lakini akana nyora tababwata ine nganchanga enero ushirika abana ubakwendo nyasaye asengenjo mbabwatimbe mbali go kupagwa ngaya no mu Catholic bera kana na ande mbali go kotabi mu Catholic yao yaya ayebera sole mwao igenga buna abantu to bantu ko kunga no Joseph no William tuliko sebu ngo choru mwa William ocho kamenyo Joseph no Joseph bakuru sako mwabo William waru mwabo aiche tumirana tusanga mangana nyasaye akero mudagale agende nabo jidini chire wana kana umirita bandana obarenga I was very happy kanyora abantu bakobwatana and I will be very happy again anyore no musasiro tibale no mu pastor
OSDA bagosanga mangara Nyasaye abana bono Nyasaye atakeite bono tari ababwate chimbebe abajugo jamatanga bamanya konyora mu PH gakorandi batenga abunduri gotega bakanya mu OSDA gakorandi mufata tete goroko gakanyora mufata gakorandi pastor tete gotene ndo itali nchiri ya Nyasaye enchiri ya Nyasaye moralia naragote yasoma bamintonga ki neria abantu bonsi bawumiranete marika okwananga bali ba miranete baro lekanete mbali basibe tuguna manyinga yemano ya ngondi of which mba manyire ngai bakoreta barwete izi abarwete PH bakarunu Lutheran bakaru SDA bakarunu ano tero nere gotuma bonsi bakabeli chelimu abuna bunyasa atagite and that is the world now tutegere komenya endugu ya okay omaete omorale tyanga tya somo chandore ayebune endugu yane twangana okobole SDA enjende PH twangana esiki Nyasaye tukosaba noyo omo ningi tutale kobera amo ningi tutale kosabera Nyasaye oyo twebire ngantu nabana ba tubire muchoyamo twachire gwetanira chidini chidini chacha gototindia gototindia na bemye gototindia ento igwa ya kero monti atwale doctrine ya lakini Nyasaye noyo amagora tukosaba abana ate yawo simabanya saigo bya mono Vincent okwana doctrine yemo na Yesu litoko saba noyomo na ndenero gutumira ni asomo saraba nijegene tenga asebalimo kubwatya kero Yesu ali kubambwa asomo saraba ayo mona wa mubole tiriswali ayino mwana Nyasaye wana nabo kwara gatebyalende kwari kurigenchero torusha iga asomo saraba kera no bwate chinguru noyomo gatebetenga nijegene tenga noyo Nyasaye onyinyore ase obogima boboja Yesu akamotebya nga rero iga koritore MSM ase paradiso ndakobolingo mubi oli ndini kyabwate nonte mubi oli tamanyekane dini yae iga nyorete oro musalaba yo dini yae alenge yo bwe bya mono sachine ko bwatari kwana koma gusabire ko cyase chindaro bacemino asibalimo kora semire mo komo sachinde bamanyire chimba cyabamanyanga nayo kwana kurwasa Amazing Voice of Victory ubakwana ringanelimo ende tumayoshe ko maguri chindaro bachaminto nare ko bakonya ringaneli na turanga yellow line tulirende na inde nonya nyumba chita story tulende ringaneli ororo na boigo tulenda machiko tali paro ga kolendu signpost sijide para nejuenta ko banomo chiesore akubwa mono omontera wanjete Yesu ule para igo okonyoro bwate isi time nona basigale abatokumbera mbaliko tochanda lakini akaro tokonywete kwa itamagima y'abantu bande nae no bwate shida no bwate kina so ngubanya sae onyendu bwatolege totiga marwa otiga nasa otiga mangana mabe Nyasaye igale gocha gokonya anga tutwale time cyane ngabuneyo ona ko ba request Nyasaye onkonyi nontori na inu I like you to join me togendere natini ko batebirwe dini ore aibero lakini anja Yesu orokie bibeso musalaba mana konya gotori agusubina manyi Oyin Vincent okwana njemene dodaondo emeyomoro buli gwa bali gobwe kurwa certificate Amazing Voice of Victory go etraso mi Joel Ango batebyenga na ndija sai karanche tumya na chinga kichinde meyaboro ligogo gwi kro igwa certificate Amazing Voice of Victory na ikora separa watebyenga yellow line na renchire ko guide imatinge chine chimbebe kiro mondo tigatene asembebe yaye lakini inyoranga omusaraba nao umusinge tutkero mondo wenda kuri Kenya sabe na okogenda buya bakachinga kichinde. Thank you so much.